Pathian thu, Baibal Thianghlim. Cuticun leilung siseh, van tla siseh, leipar ih a ummi hmuahhmuah le van ih a ummi hmuahhmuah thawn Pathian in a tuah ṭheh. Cuticun Pathian in milai cu a semsuah. Pathian in amah ih hmuihmel vekin a semsuah. Pathian in mipa le nunau a semsuah a si. Pathian in minung cu a dawisuak ih nunnak thingkung kiang ih zohman rat ngam lonak dingah hmuan ih nisuahnak lamah cherubim le a tle zukzo ih a her aw luai lomi ralnam a ret. Pathian in leilung hi a duhdawt zet ruangah a Fapa neihsun a pek ih amah a zumtu hmuahhmuah cu thi loin kumkhua nunnak an co ding. Thungai tein ka lo sim, zokhal ka simmi a thei ih i thlahtu a zum ahcun kumkhua nunnak a nei ding. Thuṭhennak a tong lo ding. Cutiin thihnak ihsin nunnak ah a lut zo. Pathian cu thlarau a si ih a biatu pawl in thlarau le thutak in an bia ding, tiah a ti. Jesuh cu Bawipa a si, tiah na hmurka in na phuang ih Pathian in thihnak ihsin a thawhter sal, tiah na thinlung in na zum ahcun rundam na si ding. Ziangahtile kan zumnak thawngin Pathian thawn rualremnak kan co, kan phuannak thawngin rundamnak kan ngah. Ca Thianghlim in amah a zumtu paoh cu an mualpho lo ding, tiah a ti. Zumnak nei timi cu kan ruahsanmi kan ngah tengteng ding ti zum le kan mit ih kan hmuh thei lomi a um rori a si ti zum khi a si. Cubangtuk zumnak an neih ruangah khuahlan minung pawl in Pathian ih lungkimnak an co ngah. Cuih ni le caan cu van ih a ummi vancungmi in siseh, Fapa in siseh, zohman in an thei lo, Pa lawngin a thei. Noah san lai ih thil a cangmi vekin Milai Fapa ratnak caan ahcun a cang ve ding. Tilik a tlun hlan ahcun minung pawl cun an ei, an in ih nupi an ṭhi, pasal an nei. Noah lawng sung a luh ni tiang nuam zetin an um. Cutiin tilik in a fen lo ṭheh hlan tiang ziang a cang ding ti zohman in an thei lo. Cuvek ṭhiamṭhiam in Milai Fapa a rat tik khalah a si ding. Cuih caan a thlen tikah lo ah mi pahnih hna an ṭuan ding ih pakhat cu lakhloh a si ding ih pakhat cu tanta a si ding. Nunau pahnih sum an deng ding, pakhat cu lakhloh a si ding ih pakhat cu tanta a si ding. Cuih ruangah ralring in um uh, ziangahtile ziangtikah nan Bawipa a ra ding ti nan thei lo. Mi hrekin ziangtinso mithi pawl cu thawhter an si ding, ziangvek ruangpum so an neih ding, tiah nan sut ding. A dikmi thuthup hi ngai hnik uh. Kan zatein kan thi ṭheh lo ding. Sikhalsehla, netabik tawtawrawt an tum tikah mitṭhep karah kan thleng aw ṭheh ding. Ziangtin tile tawtawrawt aw thawng a than tikah mithi pawl thawhter an si ding ih annih cu an thi nawn lo ding. Cule kannih pawl cu thleng ṭheh kan si ding. Ziangahtile a thi theimi cu a thi thei nawn lomi ah thleng a si ding. A thi dingmi cu a thi lo dingmi ah thleng an si ding. Cubangtuk in a thi theimi cu a thi thei nawn lo ih thleng an si tikah cun Ca Thianghlim in thihnak cu siatralter ṭheh a si, nehnak cu a famkim zo a si, a timi cu a kim ding.